Rumeno Honda. Okay. Zdaj pa da slišimo bokser motor od Impreče. Publika, aplauz za Imprečo. Aplauz za Civica. Hvala lepa, Kondi. Pedrej, damo najprej CRX-a. Damo najprej CRX-a, da nam meni zazvankal. CRX-a, gas! Spremca! Ok, aplauz za Impreca! Aplauz za CRX. Honda, kar gas. Ok, Impreca. Ok, aplauz za Civica. Dajte se aplauz za Impreco. Stvar je jasno. Naslednja Honda, prosim. Publika, ste pripravljeni? A ste pripravljeni ali niste? Suzuki! Ok, hvala. Impreca. Aplauz najprej Suzukija. Aplauz za Impreco. Kaj še enkrat, Suzuki. Impreca. Impreca ostane. Next, please. Matjaž, si pripravljen? Honda Civic, gas! Ej, zakukal ti je! Čak, to ni v redu, no. Dajmo kao odpri. Impreca! Sve dos. Hvala Civic. Aplauz za Civica. Za posebne efekte. CRX, čak ta isti, samo krajši. Dajmo, teksolka. Impreca. Najprej aplauz za Impreca tokrat. Kaj pa za CRX-a? A je to? Ja, žal. Hvala za trud. No, da slišimo Civic. A rabimo Subaruja. Rabimo spet. Dajmo Subaru, dajmo gasno, daj za to. Dajte aplauz za Subaruja. Aplauz za Civica. Hvala Civica. Važno je sodelovati, ja. Točno to. Gremo naprej.
se vidi, če je razvasni diferencial stane. Ej, Drej, kaj je to avto? To je... Kaj je to sploh? Zgleda kitajsko. Bi se strinjal vse LHC? Zangyang. Zangyang! Gas, pa ne do blokade, prosim. Aplauz, prosim, za Silvijo. Anke, in prejca gre dal. In prejca gre dal, ne se zebam se. In prejca gas. Aplauz in prejca. Ne, Silvija, kaj še malo gas, ne do blokade, prosim. Kar tega ne bo. Aplauz, Silvija. God damn, man. Ej, Ej, Silvija, pet dolno. Dej, kaj imaš, škoda mi javno postavi. Prosim, pet dolno. daj, pej. Pa še diskvalificiran si, gastjevnik člani ne smejo tekmovati, pej dal. Honda, Civic. Eno prošnjo imamo za vse one Honde, ki so tamle v vrsti, ne. Sej boste pa šli na vrsto. Ma ne to, sam tisti, ki imate isti glas, ka vsi ostali, ne. Jebšo damno. Ajde, Civic. Kaj se nišlo? Neki je, kokice. Bravo. Dobro, neki, no. Dobro, To vejo, Subaru. kokice. Subaru. Aplauz, Civica. Aplauz, Subaruja. Kaj sploh spasujem? Hvala, lep večer, tudi vam. Mala ci stora na Honda. Slišimo tole Hondo. Publika. Ja, ali ne? Hvala lepa, Civic. Naslednji Civic. Hvala za sami Civic. Ali vam to pripelje, ne vem, akorda. Za določen čas si lahko nazaj na parking. Ma ne, kar ne gre nazaj v vrsto, ne. Ja, pa se sam krok nared, pa se nazaj v vrsto postavil. To je po mojem najbolj stek, ne? Ne se malo maknete, da se človek odpočije. On je bolj mojih let. Pa. Ej, bencinske tlele levo dol 50 metrov. On je bolj mojih let, pa meni se tudi ne da. Daj še ti prden dvakrat, da gremo malo naprej to. Ajde, 19:30, daj, nimamo cel dan. Da novejši ste. Takrat Civic No, gas. daj, jesi je obrn še enkrat. Ajde, nasvidenje. Delate tako, kot mi rečemo, ali pa ne delate sploh. Čau. Gremo. Ajde, čau. Naslednja dva avta. Pozorilo naslednjim. Ko se puši ud. Gremo. Ja, kaj se ne morate odločiti, kjer boš v prvi dol? Moder. Ali pa vijoličen. Ajde. Dame imajo prednost, rečeš in to je tole. Pridi. A lepo se obnašti. Čak, tam ima puno stočke, kad se polizuje organizatorje. Lepo, ja, predstavi. A jaz sem mislil zaradi so voznice, da bo bonus To točke. čakaj, to je že druga bonus točka. A je dve bonus točke. Okej. Kjer ga ima prvega? Dajmo ta belga najprej slišati. Okej, hvala. Drug del sol. Ej, čak, daj še enkrat moram Jurca slikati, kaj ga zolem polivaš. Okej. Hvala. Aplauz. Aplauz za belga. Ona se zalil. Bel, hvala lepa. Hvala prihodnjič. A veš ti, za vse ostale je tu Mastercard, sam Jurca v olu.
To pa ne vidiš vsak dan. Ali pa Dino, lej, zvezda, znan Dino Hajderović, igralc, bloger, youtuber, vas v olju, lej. Dobro, Civic. A veš, greš dol v Špar, pa imaš tu na olju, Dino v olju, Jure v olju. Vzemam te kako reportaž, Ajde, kurva. Civic. Daj! Kako so glicu padejo, da... V bistvu na Facebooku sem ti pisal, smo se pogovarjala. Civica. Aplauz za Civica. Ja, tako. Še z njega nisem pobral. Civic, hvala. Lagal si mi. Mogoče, da vem. Ja, evo, Jure pa Dino pravta. Hvala. Hej, a kje ti šitem dol? Po pečenju, a Dino? Jutro bo na YouTubeu vse. Jutro bo na YouTubeu. Lej njegovo levo nogo pa desno nogo, koliko je ta bolj požgana. Čak, sam veš, kaj moram nekaj pogledat, prej ti to pogasil stopu. Opisa, malo je oder, bodanje malo pokrivo, Boj pokrivila. Ajde, Civic, hatchback. To je sramota. A sploh rabimo slišati? Ne. Ne? Hvala. Končna enka ni Civic, to lahko verjameš, stari. Mr. Taubi. Dal bi tej publike zate tukaj, da slišijo akorda. To je to. Ja pa, mislim, meni dosti lepš, tako pa... Je lepše, ampak zbiramo kaj glasnejš. Ja, sorry. Sedan. Publika, aplauz za Civica. Aplauz za akorda. Hvala, Taubi. Pa lej, top shit ma gor, pa Midnight Tuning kluba, to je nekaj tvojega. Ni to moje, stari moj. Okej, Api. Gas. Sedan. Okej, aplauz za hatchbacka najprej. In zdaj aplauz za sedana. Pero, to ostane, kdo gre. A Honda lahko gre. Civic ostane, pravijo. Dajmo še enkrat aplauz za hatchbacka. Aplauz za sedana. Ljapi lahko ustane. Ljapi, ostane. Hvala, sedan. Gremo Dobro si se naprej. boril. Civic. Moj avto zapela. Ja, Ajde, Civic novi. Okej. Dajmo hatchback, stari Civic. Dajmo aplauz za tanovega Civica najprej. Pa dajmo za hatchbacka. Hatchback stane. viš, če bi bil rumena, ne, bi bil pa glasnejši. Tako da moraš priti k meni, ne. Da bom kaj zaslužil. Neč, Radić, hvala lepa. Lahko, tudi ti lahko rumenega naredim. Gremo naprej. Civic. Ej, stari, ti se ne veš, ti bil čez pogibu, kjer avto eno. Okej, kupe, Civic. Doli liter. Aj, na vole. E, prav imam igrico za drugo leto, stari. Kje je več ola, tukaj ti bi pokal, stari. To mu zanimiv, stari. Posveda po glašanju publike. Dajmo hatchbacka slišati. Aplauz za hatchbacka. Dajmo aplauz za čelega kupeja. Hvala, kupe.
Civic. Sploh ne vidiš, sam jezik stoji. Ej, daj luči ugasem, kad ti ena ne dela. Ja, pa še kao bo ti odprla blokada. Ni fotogenično. Ajde, rdeč heč. Ok, srebrn heč. Najprej aplauz za rdečega. Aplauz za srebrnega. Hvala lepa, rdečemu. Gremo naprej, Ej, naslednjem. kako gre to čez tehničnega, ko imaš AEZ Feldne z nalepkom Ugan? Očitno gre, ne? Daj moj pa hlavo, čisto odprl, a? Avtoban, a? Ajde, McFly, da slišimo tole. Hatchback. Aplauz za Hatchbacka. Aplauz za McFlya, pa Civic. Yeah, hvala Civic. Civic ostane. McFly je dosta vola. Gremo naprej. Jaz mislim, da bo samo Vas. Nisem. Ne, Civic, je 100% da je Civic. Ni Civic, joj. Hvala Bogu. Hvala Bogu. Vielen Dank, meine Freunde. Also, Welche Civic ist das? Welche Generation? CRV ist nicht, okay. Pravi da je CRV, da ni Civic. ein, zwei Polizei. Bitte. Pali. Thank you. McFly. Applaus za Silvio. Applaus za Plaja. Thank you, Silvia. Vielen Dank. Gremo naprej. Šade. Čak se ne menimo, ker imamo pa trobla delaj. Čeprav ti bi izgubil, kaj neki to šloh čuden. Daj malo še zdrob, daj. Potrop, daj, potrop. To je neki pokvarjen. Daj gas, To je ajde. nek staruho. Ok, fly. En aplauz za srebrnega Civica. Ok, aplauz za McFlyja. Hvala, Civic. Gremo naprej. Dober. Ajde, rdeč Civic. Rdeč Civic, te gas. Okay, McFly. Aplauz za rdečega Civica. Daj nekaj dit, ko mu benzi kar pušča, no. So škej še užgal, no. Aplauz za McFlyja. Sorted out, hvala Civic. Gremo naprej, Civic. O ne, stari, kaj pa to? To še sploh postaja. Valjda. To sem še jaz imel, se spomniš tam na Modrga. Tvoj zimski avto. Za 25. To je pa po mojem še zadnjem živeči šarejt, verjetno, ne odkvajiš. 3 cilindre, ne? 3 cilindra, ajde šarejt, daj gas. Nekaj, to je benzin. Malo treba fragazar nastaviti. Ajde CRX. Ajde aplauz za Kacu. Ajde aplauz CRX. Hvala za Kacu.
Pogumno si se boril, Pogumno, si to je videl. važen je pogum. Just smile now and be happy. Se bolj sliša, kako se lahko glasni? Ok, skupaj. Najprej aplauz za Subaruja. Gremo zdaj aplauz za CRX-a. Čak, gre še enkrat Subaru, da bo gasno. I just want money, I just wanna chill. I just want money, I just wanna chill because it's sunny. Come on over here and hug me. I'm being sincere, you look lovely. Don't shed a tear or be sorry. Just smile now and be happy. I'm happy too.